Pada tahun 1997, NOAA merekam suara bawah laut dengan volume sangat kuat dan frekuensi unik yang kemudian dikenal dengan nama Bloop. Suara ini terdeteksi di area Pasifik Selatan dengan gelombang yang sangat besar sehingga bisa terdengar ribuan kilometer jauhnya. Para ilmuwan awalnya mengira suara ini berasal dari makhluk laut raksasa, bahkan lebih besar dari paus terbesar yang pernah ada. Namun, sampai kini, sumber pasti suara Bloop belum ditemukan. Beberapa teori mengatakan suara ini berasal dari aktivitas geologis, seperti pecahnya lapisan es atau letusan gunung berapi bawah laut. Tetapi ketiadaan bukti konkret membuat suara Bloop tetap menjadi misteri yang memancing imajinasi dan spekulasi. Suara ini terus menjadi salah satu teka-teki terbesar di lautan dalam yang belum terpecahkan.